Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, seh paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas jabunta sekalak-sekalak. Ope lenga kita megiken renungen perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu i bas lias perkuah ateNdu, si tetap nempani nampati kegeluhen kami seh i bas paksa enda pe. Banci ka kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas jabu kami sekalak-sekalak. KesahNdu si Badia dage si erdahin, segelah banci ka pe kami muji gelar Tuhan, bage pe ngangkai kerna kataNdu. Alu bage reh-ngasupna pe kami mentasi wari-wari geluh kami, dingen tetap pe kami naksiken kemulianNdu i tengah-tengah doni enda. Ngerana dage Kam man kami kerina anak-anakNdu, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta, Roma 1 ayat 8 seh ku ayat 12, bagenda katana. Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Jesus Kristus, erkiteken kam kerina, sabap enggo mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas mberitaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata gelah adi sentudu ras peratenNa iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam, sabap merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku, gelah ipegegehi kita pekepar, gelah kupegegehi alu kinitekenku janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Terjeng jenda pengogen kerna renungenta si jadi tema, "Mesikel aku jumpa ras kam." Ikaitken ku bas teknologi informasi, hubungan sosial, ntah pe sentuhen. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Adi sinen i bas kitab Kejadin 2 ayat 18, nina Tuhan maka la mehuli manusia e nggeluh sisada-sisada. E maka ibahanNa teman si cocok man bana. Ncidahken maka manusia la banci nggeluh adi la erteman. Teman e me si jadi penolong i bas kita ndalani kegeluhenta. Reh buena temanta, reh buena si nampati ras si ngkelengi kita. Guna mpeteguhi kinirsadanta sada ras si debanna, megati kal kita erbahan sada perjumpan si biakna mengumpulkan massa. I bas perjumpan e me kita saling berbagi, saling menguatken. Meriah ukurta. Tapi labo banci kita tiap wari jumpa, erbahan perjumpaan ras temanta. Sebab masing-masing kita memiliki kesibuken, lit ka nge enda perayakenta, sura-suranta, jarakta si kedauhen. Erkiteken la banci kita tiap wari jumpa, banci jadi enggo ndekah kita la jumpa, turah ketedehen ate i bas kita. Mesikel kita jumpa ras temanta. I bas mesikel kita jumpa, i je me kita berusaha ka uga gelah banci ka kita melakukan perjumpaan. Arah perjumpaan e menjawab ketedehen ateta Adi sinen ndai ku bas ogenta, Paulus nuriken ketedehen atena man perpulungen i Roma. Janah enggo ertoto ia man Tuhan, ipindona segelah ibereken Tuhan kesempaten lako banci ia reh ndahi perpulungen e. Sabap merincuh kal Paulus jumpa, segelah banci ia ras perpulungen e saling pegegehi i bas kiniteken. Aminna pe Paulus sudah berusaha uga gelah banci ia jumpa ras perpulungen e, tapi langa iijinken Tuhan. Langa lit waktu yang tepat. Amin bage pe, labo erbahanca hubungen Paulus, komunikasi Paulus terputus ras perpulungen i Roma. Aminna Paulus la banci jumpa ndahi perpulungen e, Paulus erbahan surat jenari ikirimna. I bas surat e me iturikenna isi pusuhna man perpulungen e. Maka ia ertedeh ate, mesikel ia jumpa ras perpulungen e. Arah ioge perpulungen ndai, ieteh perpulungen e uga ukur Paulus, si erbahanca megegeh perpulungen e dingen tetap ia ngasup erberita kerna Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema PJJ-nta mesikel aku jumpa ras kam. Ikaitken ku bas teknologi informasi, hubungen sosial ras sentuhen. I bas situasinta si genduari enda masa pandemi COVID-19, ibatasi kal kita berjumpa sada ras si debanna. Ibatasi kal kita guna melakuken sentuhen fisik sada ras si debanna. I bas situasi enda erbahanca mesikel kita jumpa ras temanta, sabap enggo ndekah kita la jumpa. I bas kita mesikel jumpa ras temanta, labo erbahanca kita melanggar aturen anjuren si enggo itetapken pemerintah. Sebab melala idah kami genduari enda, erkiteken mesikel ia jumpa ras temanna, ilanggarna aturen anjuren si enggo itetapken pemerintah. Ibahanna perjumpaan si mengumpulkan massa, ibahanna acara si meriah-meriah. Uga ia banci melampiasken kesedihan, melampiasken uga ia selama enda i bas masa pandemi la banci erkai pe, la banci jumpa sada ras si debanna, ibahanna acara si meriah-meriah. Tentuna sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, kita harus patuh man kerina aturen anjuren si enggo isehken pemerintah. Sebab aturen anjuren e guna kesehatenta, guna keselamatenta, la hanya untuk dirinta, tapi pe untuk sekelewetta, jelma si nterem, bage pe temanta. E maka, ola kal kita melantar i bas situasi si genduari enda. Payo memang enggo mesikel kita jumpa. Sebab biasa kin pe adi i bas gerejanta, sitikna kita jumpa telu kali, tah pe empat kali sada minggu. I bas kebaktin minggu, PJJ, PA, sermon ras si debanna. Enda i bas sada minggu e banci kita sekali pe la jumpa. Payo kita ertedeh ate man temanta. Tapi i bas ketedehen ateta pe tetap siikuti kai si enggo jadi ketetapen i bas negaranta, bage pe i bas daerahta. I bas ketedehen ateta, labo nandaken maka putus komunikasi kita ras temanta. Labo erbahanca ketedehen ateta e la banci dijawab erkiteken situasi enda. Adi Paulus ndai, aminna pe la banci ia ndahi perpulungen, aminna pe la banci melakuken sentuhan fisik ras perpulungen, Paulus erbahan surat. I bas surat e ituliskenna isi pusuhna. Ituliskenna kai si jadi ketedehenna man perpulungen e. Si erbahanca perpulungen tau isi hati Paulus, bahwa Paulus sangat peduli man perpulungen e. Bage pe kita i bas situasi si genduari enda, teknologi informasi e me salah sada cara uga kita tetap menjalin komunikasi ras temanta. Uga kita mempererat kinirsadanta. Arah komunikasi pe banci kita ngidah uga kecibal kegeluhen temanta, apakah ia mejuah-juah, apakah ia sehat, apakah ia kekurangen, apakah ia sakit, apakah mbue perbeben si lit i bas ia. Banci kita arah teknologi informasi ndai guna saling berbagi, saling menguatken sada ras si deban. Alu bage la terputus hubungenta, tapi hubungenta semakin erat sada ras si debanna. Adi ka deba perpulungen e nuri-nuri, erkiteken COVID-19 enda, enggo banci aku jumpa ras temanku si enggo kin 10 tahun, lit deba enggo 15 tahun la enggo pernah jumpa. Arah komunikasi, banci jumpa, banci ngidah ayona. Uga genduari kecibal kegeluhenna, kai genduari pendahin ras si debanna. Jadi arah teknologi pe banci kita ngidah kecibal temanta, banci kita saling melengkapi sada ras si debanna. E maka, sipakekenlah teknologi enda guna si mehuli, si berdampak positif i bas hubungenta sada ras si debanna. Sebab genduari enda komunikasi sangat dibutuhken arah teknologi informasi. Ya, teknologi informasi enda me genduari kita meteh situasi, meteh keadaan temanta, uga kita banci saling berbagi ras si deban. E maka, i bas Kata Dibata si ningetken kita i bas paksa enda, i bas kita mesikel jumpa ras temanta, mari kita memakaikan teknologi informasi sebagai cara guna mempererat hubunganta. Janah tetap kita ertoto erpengendes man Tuhan, segelah pandemi COVID-19 enda banci pedas ngadi. Sebab memang teknologi informasi tidak menjawab sepenuhna ketedehen ateta mesikel kita jumpa ras temanta. Sebab kita manusia la banci lang memang harus melakukan sentuhan fisik. Sisalamen, je kin siakap maka enggo seh bage me kira-kira ia. Enggo kita sisalamen, enggo kita sitatapen ayo, e maka siakap enggo seh. E maka ertoto kita erpengendes man Tuhan, segelah situasi enda banci mulihken bagi semula, alu bage banci ka kita erbahan perjumpaan ras temanta, baik i bas gereja, peradaten, reuni ras si debanna. Tuhan si masu-masu kita ras kita ertoto-ertoto kita. Ikataken kami i bas kataNdu si enggo ibegi kami, ngingetken kami. I bas kami mesikel jumpa ras teman kami, tetap kami ngikuti aturen anjuren si enggo itetapken pemerintah. Dingen tetap ka pe kami, Bapa, lako erbahan komunikasi ras teman-teman kami arah teknologi informasi. Alu bage banci ka pe kami saling pegegehi sada ras si debanna. Kam dage tetap si masu-masu kerina kegeluhen kami, pendahin usaha kami. Tuhan si cukupi kerina keperlun kegeluhen kami. Alu bage Bapa, ngasup kami rusur guna muji pemuliaken gelar Tuhan. Panken dage kataNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.